Di, eko naibidi. Muya haktwi ang khurui chumani chini rubber bagano, bagan hokna thangtani ang saichungno koi kwrwi kebo kwrwi. Mokhai buphangni mikhumu, mandokgongni mikhumu. O mikhumu bai muya wandalni omono awanduru chanai, tai sikamuk bo rinai, sikamuk, muya, tai o mikhumu. Mikhumu tongo taibo tihajak ang kwbang phunukliya, oro kisa tikhlai phunukha phunukdrop. Muya bo chwng phatinwini jaga khugwi helebwi paikha. Mo tai khukjakya helebjaya kheno se ang norokno tisai phunugo. Omo nang da sini bai mangsi khurui tubsio. Khonti bo kwrwi, damra bo kwrwi. Hwnkhe omo ang da sini boino kosto khlai khurui tubkha, nai tongdi, nono phunuk tongo. Mayung bua hai mamang, baksa baksa siniya hwnkhe mo tamo mayung bua da si hinai nahadi, omorok bwswk totor bai khe eko. Nahadi, ang omo hai khe phunuk tongo, nahadi totor bai mani, kaniya swswk, dol swswk. Nai tongdi, ang nokno dal bidal pode pod manwi phunuk tongo ani video o. Omo bwswk twi, chini ni slai kwtwi ni slai phano twi o, o muya ha kwtwi rok. Bini mung se ha kwtwi, kwtwi bumung ha kwtwi. Hani kwtwi mo, nokha ni kwtwi ya, hani kwtwi muya ha kwtwi. Nai tongdi ang nono phunuk tongo. Obo mayung bua se lasijak bai khwnamo, mayung bua se hinwi baksa siniya nukya rok hwnkhe. Haikhe swngwng swtwng nai tongdi phunugwi tongo, hambai. Ang ulo teibo norokno phunukgano narwkkha.